Nyob zoo rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv kwv tij sawv daws na. Peb cov phooj ywg, hnub no peb kuj tuaj ua si saum lub roob, lub roob los muaj roob do hau no los yog muaj roob tshav twm. Lub no kuj yog ib lub cov neeg kuj nyiam tuaj ua si kawg na lub no na. Lub no nyob ze ze ntawm ntug zos xwb yom. Nyob ze ze ntug zos xwb, cov nas hnyee kuj nyiam tuaj ua si kawg na. Peb cov phooj ywg uas peb leeg tuaj ua si no thiab. Lub roob no mas cov nas hnyee nyiam tuaj ua si, cov nkauj nraug kuj nyiam tuaj kawg na. Txoj kev pem no puag saum no puag saum na, nws muaj ob peb lub roob ces ntawm no los muaj roob ib, roob ob, puag tim no roob peb puag sab nraud na. Puag no na yog peb lub zos na, kuj nyob ze ze thiab yom. Lub dawb paug puag tim no yog tsev ua neeg na, ze ze ntawm zos no xwb. Cov neeg kuj nyiam tuaj ua si kawg ntawm no. Ib thaj tsam no rau qhov ntawm no kuj tsis muaj chaw ua si ces lawv kuj nyiam tuaj ua si ntawm no na. Peb leeg tuaj ua si, cov nkauj nraug lawv kuj tuaj pais ua si puag saud thiab. Tsis cov no peb cov muaj poj niam tuaj ua si no, peb nyob no. Cov neeg nyiam tuaj ua si tiag saum no. Nkauj nraug mas lawv pais ua si heev kawg lub roob no. Roob no lawv muaj roob do hau tuaj ua si kawg na. Tuaj peb ua si os cov phooj ywg, cuaj cuaj hlob ntev mas rov tuaj mas nco thaum yus tseem hluas kawg na. Tuaj txog tej pub chaw no kho siab kawg li. No kuj ua peb leeg tuaj ua si, tib co muaj poj niam no peb coj cov poj niam tuaj ua si na. Yuav lawv ib las npias thiab ob lub ntiv tuaj ua si pw lug no na. Pais puag saum no lawv txoj kev pais ua si puag sab nraud thiab na, nraud tshuav ob lub roob thiab na. Tab sis peb coj poj niam peb nyob lub roob no. Wb xiam nyeej kiag pab tag kis no yom. Muab npias rau hauv yog ob leeg tuaj ib hwj ha. Me. Tsis paub tias yog npias na. Tsis paub dab tsi, yog haus npias xwb xwb ntag no lauj yom. Los, los zaum na, neb zaum na. Tau peb cov txiv neej ces sawv xwb. Cov peb niam zaum. Zaum koj, na nej sawv koj poj niam zaum me. Koj ntshai thaj na. Sawv me. Los. Ces npawg no zaum, ces tus ntxhais nws zaum thiab mas tus muam na. Tus muaj txiv li Vwj muaj poj niam sawv thiab Vwj. Dib thiab. Los lawm tsoom phooj ywg sawv daws, los peb haus npias thiab noj dib ua si na. No no peb tuaj thais na. Zaum kag la. Haus npias ib chim tas ces mus thais. Qaug ces tsis tau hauj lwm, tsis laib mus. Tsis kam tuaj. Nas Loob Vwj. Dag rau tias, nws tias tuaj dab tsi wb dag rau tias wb tuaj hais kwv txhiaj no, nws ces muaj siab tias rau nws txaj kwv txhiaj yom, ces nws xav tias nyob ob ntawd haib npaum cas nyob nyob ces wb tsis paub ces nws tsis paub thiab na. Tus no kuv kho puv tiag. Kho ntawm no puv tas los, tsis haus kiag. Tus no roob no ces cov tais na, ob hnab yas no noj tham mab xaj ntag. Kuv nyiam nej cov, kuv nyiam nej cov koob tuaj coob coob ko ntag lauj, sawv thaij ko tiag. Qhov wb yuav tau ntau coj cov koob tuaj no. Yuav peb ib peb tas li ha. Koj twg ob? No koj no, muaj muaj. Koj qaug ntej yas. Kuv tseem nco tub lwm, tsis pom, twb nyob ntawm koj dag ntawd ob lub no. Ntawd au peb zaum ua ke, npawg au mas luag luag koj. Xa mus rau yawg tias, cov koj teb peb lub, cov koj teb peb lub, muaj ob ntawd sib nplaum, ntawd sib nplaum, ntawd sib nplaum thiab. Ua niam tij tus tsis tau pub noj na. Keej yam kuv niag tub ko na, kuv niag tub ko ces keej ntxim neeg. No peb cov phooj ywg, kuj tau ua si noj dib tag lawm thiab yom, haus npias kuj meej lawm thiab na. Tuaj peb leeg coob kawg na, no peb tuaj ua si.